Bon, on va parler d'un sujet qui intéresse tout le monde, évidemment. Tout le monde, absolument tout le monde. 50% des gens dans le monde s'en plaignent, les trouvent trop grosses, trouvent leur forme qui leur convient pas. Et 50 autres pourcents, un petit peu moins d'ailleurs, 50 autres pourcents les admirent, quelle qu'elle soit petite, grosse, etc. Voilà, donc je vais vous chanter une chanson qui rend honneur à cet objet ou à ce sujet, comme on veut, qui fait en rêver. C'est une chanson de Kabuki. Un de mes congénères en poésie lubrique a depuis bien longtemps défrayé la chronique, mettant avec humour quelques points sur les i, faisant à sa façon le point sur le zizi. Or qu'on le veuille ou non, sur notre noble terre, les porteurs de zizi restent minoritaires. En auteur consciencieux, pour ne rien négliger, je me suis donc penché sur un autre sujet. Pendant bien des années, on m'avait laissé croire que toutes les fesses des femmes étaient des fesses en poire. Et comme j'étais borné, j'imaginais tout comme que toutes les fesses des hommes étaient des fesses en pomme. Et puis je découvris, un soir au clair de lune, que les fesses de ma cousine étaient des fesses en prune. À partir de ce jour, pardonnez-moi bonnes gens, je me suis passionné pour l'environnement. Il est postérieur, comme des paysages. Pour qui sait regarder, ça change de visage. Il y a la fesse populaire, la fesse de Tamatra, la fesse son et lumière et la petite fesse de rat. Il y en a qui sourient, d'autres qui sont sinistres. Il y en a même qu'on dirait des têtes de ministres. Il y a les prétentieuses, dès qu'on les met à nu, on s'aperçoit qu'elles cachent une gueule de faux cul. Il y a la fesse insensée qui se fait la grosse tête, la fesse toujours percée qui fait toujours la quête de la fesse au comptant, de la fesse à crédit, et pour le débutant tout comme pour l'érudit. Hélas, il y a aussi les fesses qui se débauchent, quand l'une se tire à droite, l'autre se barre à gauche. Et puis il y en a qui se prennent pour des intellectuels et qui passent tout leur temps assis sur Paul Claudel. Pareille diversité dans la fesse m'étonne, ça va de la mini jusqu'au camion 15 tonnes. La fesse gonflée à bloc, la fesse de mi-ballon, de la fesse un peu toc à la fesse de salon. Il y a les fesses fanées qui sont désabusées, les fesses de 18 ans qui sont déjà usées. Et il y a les fesses de veuves sous leur robe de deuil qui trouvent encore moyen de vous faire un clin d'œil. Il y a la fesse à l'ancienne qui traîne 10 lieues derrière, la fesse de paroissienne qui est toujours en prière. Et il y a la fesse concave et il y a la fesse convexe. Quand la fesse est vexée, ça lui fout des complexes. La fesse complexée se cache dans sa culotte, sous prétexte qu'elle est en forme d'échalote. Et il y a la fesse qui se donne des airs réprobateurs, et la fesse de Simone qui se donne au facteur. Surtout n'oublions pas les fesses de boulangère, qui au milieu des miches trônent sur l'étagère. Les fesses de policière au regard soupçonneux, et les fesses d'horlogère au cadran lumineux. Si toutes les fesses du monde voulaient former la ronde, ça ferait du pétard sur notre map monde. Aux fesses, unissez-vous pour que dorénavant, avec tous les derrière, nous allions de l'avant.